It was Shadrach that broke the window. Shadrach dorrodd y ffenest. Shadrach dorrodd y ffenest. Shadrach dorrodd y ffenest. I thought that the hotel would be cheaper. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. They are the ones who will have to decide. With strong emphasis on the subject. Yn nhw fydd yn gorfod penderfynu? Yn nhw fydd yn gorfod penderfynu? Yn nhw fydd yn gorfod penderfynu? I don't think that she is the boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r boss. I want to get the job. Chaim o'r swydd. Chaim o'r swydd. Chaim o'r swydd. How about going to her house? The rooms are bigger there. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r stafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r stafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r stafelloedd yn fwy yna. I shouldn't have fired the gun. Ddylwn ni ddim bod wedi saethu'r gwn. Ddylwn ni ddim bod wedi saethu'r gwn. Ddylwn ni ddim bod wedi saethu'r gwn. If the bridge was wider, it wouldn't be so narrow. Tasa'r bont yn lletach, se ddim mor gul. Tasa'r bont yn lletach, se ddim mor gul. Tasa'r bont yn lletach, se ddim mor gul. Why should I hide from them? Pam dylwn ni guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn ni guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn ni guddio rhagddyn nhw? May the best team win. Bydded i'r tîm gorau ennill. Bydded i'r tîm gorau ennill.
Bydded i'r tîm gorau ennill. They arrested 10 people including a policeman that wasn't on duty that night. Arestion o 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. Arestion o 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. Arestion o 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. What is Brittany? Where is Brittany? What is in Brittany that is not in Wales? And what does Brittany export? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? The concepts that are mentioned in the report are subjective, aren't they? Yes, to a certain extent. Mae'r cysyniadau sydd wedi'u crybwyll yn yr adroddiad yn oddrychol yn dydyn? Ydyn, i raddau. Mae'r cysyniadau sydd wedi'u crybwyll yn yr adroddiad yn oddrychol yn dydyn? Ydyn, i raddau. Mae'r cysyniadau sydd wedi'u crybwyll yn yr adroddiad yn oddrychol yn dydyn? Ydyn, i raddau.